sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod Station Share Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines na time, Las 9:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Vino Colafo, lakas sa magandang bukas. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik, banat sa apat. This time check is brought to you by Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag Palamati region-wide? Magapagalagad kita sa labilin isa ka oras, 14 minutos karon nga adlaw, Lunes, petsa 5. Bulan na kita sa Abril sa tuig 2021. Lunes naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa lubat na Manila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry,
record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sini mata kag dulonggan oras sa kagabiyo ng atong sini ka Patrol 2. Ang atong sini nga Crosswind Patrol kay na pa nagarambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan. Kagliwat naman naton nga himorsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto was-was lang kono may aria lang kon mais importante way lang Manisya Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mga balita sa nasyonal, balita sa international, laminagid ang pag-update naton sa lakat sa daragan sang COVID-19 diri sa pungsod sang Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Ina ginatutukan aksyon ang defensor. Opda magita sa atong siri nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang korman sa siri nga palatuntunan na Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Kamusta nga aton nga mga suki nga tagpalamati? Kamusta inyo sini nga bakasyon? Alin sang Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules, Huwebes Santo. Nagpanaog sa Biyernes Santo, pakadto sa Sabado di Gloria. Kagang katapusan amo ang Domingo di Paskwa. Isa ka semana nga pag sa ulog naton kag pagbuylog sa bilog nga kalibutan sa Semana Santa. Kamusta ang inyo sining bakasyon? Nag-enjoy man kamo kung wala? Ang iba nag-enjoy, ang iba daw ay giga-enjoy. Kaya wala nakapareserba temprano sa mga beaches outside Metro Bacolod. Ang iban ginpapauli na lang. Ang iban ti kundi ka nagpundo nga banwa, dara ka na lang asta. Sige pa kamayo na lang sang iban nga dara na lang magtulog kag mag muro banding sa ila nga mga pamilya kag kabarkada. Tatlo man kita kagabi nga nadula sa kanginan sa atong sili nga pagpangalagad. Nag-unwind kita kadali. By the way, nagapasalamat na kita sa maayo nga kaubadasyon sa aton sang mapisan dira nga barangay kapitan sang barangay Cartagena, syudad sa Sipalay, si barangay kapitan Romy Vargas. Kap salamat gid sang imong akomodasyon sa pamilya ni Action Felix, sa pamilya ni Sir Rio Bentampos, of course sa akon man nga pamilya. Kag salamat man sa mga akomodasyon man kag pagpatigayon sa aton dira nga turulugan sa isa lang kagabi dira sa ginatawag nila nga Calamba Beach Resort sa barangay Cartagena, syudad sa Sipalay. Again sa kay Kapitan Romy Vargas, kag salamat man kay Engineer Marlon Posisyon, si MCP, naghatag isang iyaman maayong akomodasyon kag pagreserbada sang
tululugan naton. No? Salamat gid sa kay MCP Engineer Marlon posisyon. Sa kay Balida sa Sipalay, ang isa sa mga trusted ni former the late City Councilor Edmond Garinganao na nag-amumaman sa mga taga-Action Radio sa atong pamilya, sa pamilya ni Action Felix, kag ni Mr. Roven Tampos. Salamat kina kay Toto Balida sa Sipalay. Of course, sa pamilya man ni Mr. Pablito Benedicto sang Phil Power. Dira sa Sipalay, salamat gid sa inyong accommodation. Kag kay Pare Tanono, Agisando sang Kawayan and family. Kag sa kay SB member Henry Boy Gregas sang Kawayan. Si Parinono Agisando niya sa barangay Manuling ni sang Kawayan. No? Again, salamat gid sa mga akomodasyon nyo dira. Sa ara kita dira pahuway-huway kadali. Nag-unwind kadali. Nami magali ang beach sang Calambano. Dira sa barangay Cartagena, siyudad sang Sipalay. Sa mga kapulisan sang Kawayan PNP, sa iladira nga Chief Pulisa kay Police Major Ruel Garinganao, kag sa mga kapulisan dira sa Sipalay City Police Office, salamat gid sa inyong maayo man nga akomodasyon sa ato, no? Malawig-lawig nga travel pero daw ang kakapoy work man kag daw husto mo lang idag kag itulog kag ipanginaon. Munang mga malawig-lawig ngayon adlaw nga bakasyon sa media, Holy Week mo lang aside sina, why not? Pagkatapos balik naman tas kanding balik naman kita nga magapangalagad sa aton sini nga mga ka-aksyon. Oy, halong naman matamat butyog ang COVID-19 sa probinsya sang Negros, including na ang Bacolod. Ang na-record sang DOH sa bilog nga Pilipinas, masobra na 800,000 ang mga nabiktima sang COVID-19. Ang forecast sang mga taga-Okta Research, base by end of April, pura palayo lang, base masobra na 1 milyon. Grabe ang pagtimbuok, no? Grabe ang pagbutyog sa cases ng COVID sa Metro Manila kag outside Metro Manila, malapit nga mga provinces sa Metro Manila. Ang ospital nila, grabe na gid. Hindi na gid niya magwanta ang kwan. Hindi na gid niya magwanta ang mga biktima sa COVID-19 sa Manila. Why ka na sa ospital nga sudlan kay gaalawas ng kwan, gaalawas ng mga biktima. Iba nara na lang sa sagwa sa ospital, ginabutangan na lang katen kay bisan sa ICU hindi na ma-accommodate gid. Why na gid sang iplastaran ang mga biktima. Grabe gid pura palayo lang matabo diri sa aton. Subong may mga preventive mission nga ginhimo ang aton nga LGU sa Bacolod, including ang aton nga mga opisyales sa probinsya sa Negros led by Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, nga mas instriktohon pa nila ang mga health protocol labi na sa mga lugar nga may mga nagasulod diri sa aton, halin sa lugar nga sa diin nagatimbo o nagabutyog ang kaso sang COVID-19. In fact, may executive order na nga gipapanawag si Mayor Bing nga buhin-buhinan 30% anay ang capacity sang mga lugar diri sa Bacolod. Ang masami nga ginasayuhan sang tao idon hadlok ang aton alkalde, ang aton nga official sa Bacolod nga basi kung sumipa naman pura palayo basi mangin 3 digits bla. Hindi lang anay.
Pero hindi na imposible o hindi na posible nga matabo. Kung kita wala nagasunod sa ginatawag nga health protocol nga ginapatuman sa aton mga opisyale sa syudad, Banwa, kag sa kabugusan nga probinsya. Naman ang rason kung nga angas ang Domingo de Pascua, may mga beaches sa Bacolod kag probinsya nga temporary naging close din sira tungod sa kakulba Manila kati balaan nila nga basta kanit Domingo de Pascua, Easter Sunday, ang butchog sa tao ara gid sa mga beaches sa mga mountain resort naton. Ngati amo malang nang adlaw kag petsa nga bulan nga maka banding slay. Pero tungod sini ginlimitahan ang mga pagsulod sa mga beaches, mountain resort unless and until kung mayara ka reservation. Which is kati good news kay nakontrolar man sa aton nga mga local police sa mga Banwa syudad ang pagdagsa sang tao sa mga beaches kag mountain resort naton diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang sa punta tay lang nga beaches daw. Damo da mga mga beach resort. Hindi magnubo na sa tag 15,000 ang tao nga nagakwanda kadto sa mga beach resort na sa punta Taytay. Although ngati masakit man ini dumdumon kag ma-experience siya ngati sa monitani nga mga bulan sang Holy Week. Makabawi man ang mga negosyante galing iti tungod sa pandemic. Dil pa kamayo sa LGU nga temporaryo isira kay sila nagalantaw man nga magadugok ang tao sa mga mountain kag beach resort naton di sa Bacolod kag sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Congratulations sa mga beach kag mountain resort nga nagsunod gid sadto sa temprano pa nga pangabay sang alkalde sa syudad sang Bacolod nga temporarily close ang ila negosyo. Congratulations sa atong kapulisan sa Bacolod PNP led by Police Colonel Manuel Placido. Sidang halos nga mga chief of police, mga station commander nga ara sa nga may mga coastal barangay kag mountainous barangay nag-inspection gid personal kag nag-check kung balagin tuma nila ang mando sa aton LGU. Again, hindi magkalpante, hindi magsalig. Again and again, suliton ta, sundon talang gyapon ang health protocol durante nga wala pa kita mabakunahan sang vaccine. Iniya mga pamaagi, simple nga pamaagi para kontrahon ta ang virus na hindi magsulod sa aton lawas kag maigo sa aton pamilya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:01 na. Antes sa mga report na giga sa atong sining mga correspondent, unahon ta report sa atong sining Patrol 2 sa atong sining Coastman Patrol. Ang report ni Aksyon John Diaz ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Bacolod. Sa Lunes nato sining pagpangalagad after sa isa ka semana nga pagsaulog datong sang Holy Week o kon Semana Santa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Reports.
Yari sa aksyon, John Diaz, observation report sa Patrol 2. John, maayong gabi. John, please screen. Alright! Maayong gabi, Aksyon Rick. Maayong gabi sa tutunan ng mga ka-aksyon. Kamusta ang imong mga palom-hulom sa Sigtos sa store? Ate, Mayo to sa pangulom-hulom nga daw ulo na natong gagawa. Naka-ulo-unwind kadali lang, bisan sa isa lang ka adlaw Oo, kasabagay, hindi naman kita nag-aisahan nun, nga nagpa-ulo-anuhan. Kaya karamo, gid man nga ang mas ginpili, abi nga magkadto na lang sa wasang Metro Bacolod. Kaya wabigapon, ano mo, no? Sarado, diri ang mga beach resort as part ng preventive measure. So, ATM ba si Iban Pagwata? Kaya dito naman sa iba na nga lugar, no? Hindi to din magtanel sa may Bacolod, kay Duway, padri subong siyang bukas. Kaya ba nila, bulbisita, tanay sa gulugwa-gwa naman action na rekna. Lagi may iban to yung away gidya karasulod sa banwa kung may reservation Yes, amo gina ang isa dira ang problema kay nagolyan. Kasalig ka nga sa limos, Bacolod, why di kang sirado ang beach, pero dito sa sagwa sa Bacolod, mas ginistikto nila ganigid. Pero dito ay dogi na siga home goron Chonarek bala nga basta mo sinang ang mga tanion damo ginamay nagalagaw dito so iban guro mas gin pa sigurado na lang nga kontrolon taniya hindi tani pagpatamaan kay nalibla kita ni madisgrasya sa uliya Sila ba giniti ang taga dito sa Banwa ko syudad nga gusto maligo sa ilato resort mountain man o kung beach ti ginitugtan niya pero kung hindi taga dito nga walk-in lang yan kag Basilimo, maligo lang na yung riktati, hindi kaya pwede gid. Gani, bati ko to gani, kay ato mako sa surmong galing kita to ko pa sa among lugar. Bati ko to ko nang layo lang yan, may mga checkpoint na mo, alin pa lang hindi pa kalabot sa imong lugar to. Ginapunggan ako nung iban niya balang wala lang man plano, kung wala lang man abi nakapabok to, hindi na lang ka magpabinturar nga maglampuha sa isa ka banwa. Gani, kaya ti kanubo na sa imong gasolina, kaya pabalikon kagid kung way kaya kwanto sang reservation. Bati ko from Kawayan pa lang, Kawayan, Ilo, Balabaga naman kung nalang-alang na man lang. Correct. Why na sila ginapabatsito, why na sila ginapapalakat pa sa Sipalay, o kung inumaan, kung wala ka reservation, kay ti delikado man mo nga. Good layo na si mo, makagulog kapag gasto, kapag dako-dako, di ba? Kaya man nagkarong iba, no? Pero maayo pa rin sa tamaka-aksyon nga, nagteled lang sila tagsa ka mga puloyan, ha? Kaway kami Action Rek, nag-live kami kay Diribla sa area sang circumferential. Damo gini-reminder mong sa ton maka-action. Kung dito dabi pango, sa may piyatra sang dalana. Kabalo ka diri Action Rek, circumferential. Kaya mo damo diri sa mga areas nga mga nagpinunsok bala nga mga balas o konduta nga rin ang asandalan nga may mga aragid man, mga paral, galing kay delikado kung hindi kay kamurot. Kay nalibla magdiretso kani kang motorsiklong imo ginamaneho. Ay medyo dulom-dulom na sila. Andri ba dampi sa may Sontal? Amo to kadiri mga ka-aksyon sa may Sontal Village. May ari diri dampi likuan la ka bangka kore. Do takuling ng Sontal libla? Takuling. Ate. Takuling area, galing ko damo diri lugar nga conference na makatanapan diri gani Kung na ako kung para makita sa tunga FB Live kay Action Elway bakit pwede da ma-ideahan. Damo diri yung mga nagapinampok lang mga balas, may mga bato pa na diri. Delikado na pwede ginipinaan sa aksidente, Black Sharek. Dapat diri nga long gidaton nga maka-aksyon, labi na bago lang magtapos ang ginagawa natin sa mga santa. Ibang diri damo kilala Action Sharek na wag ginagbiyahe sa doon ni Santo, Bla? Hindi lang biyahe, ito kurbahan sa mga kamba nila mga adlaw. Kasi kurbahan na matapos. Di ba nalagay nagpabinturar nga nakabalo biyahe. Pero katunan mga ka-aksyon, kung ari ka mo diri anong area sa circumference road masalay na galabay, damo di portion action dalanon nga dapat pagidalungan like ang mga pangato di Blas Dalan. Di ba tayo ko maabong ko, Ana? No? May mga river area, so may nagatinumpok gravel, sand and gravel, Action Rek. Tapos may baral to, galing ko wala early warning device. Tapos ito daan, after pila ka mga metros, meron naman na to sa ulunan, may ginakonstruct naman, approaching sa may Bangga Kore. Ang problema, sa Idrikilikuan na binarya mong may mga cases kaya kung kaisa nga dasig-dasig ang pagpadalagan sa mga
salakyan. Like, sire-dribla sa garabaling dito sa may south, nagko ng salakyan nga daan. Mga tracking, kargado sa tubo. Pwede mo padalaga, matyaga nila daw, auto lang inaman na yun nila. Kada sila kadalagan, mga truck lang, kapagas mo sa ilang mga karga. Pero makamareo sila sa nila ng salakyan, matyaga nila daw mga auto lang. Racing lang. Pero ang batay, ano to ya? Diri sa may area sa barangay na may Takuling. So, Manang ganun na yung mong lugar dito kasanag. Naku, may suga ko dito. Labang kagiro sa buliskat, yung rabunggo da. Ang sugadre, yan. Noon mo, diri lang sa may, ng linya sa masalakay na rin dito sa may NGC, Pabanga Kore. Diri lang gina ang Diyos na sanag-sanag, diri lang natin ang poks ng tubo. Hindi mo na makitaan kung alin ka to sa mga Kore, actually. Ang inabiri butang na baral, doon may tarpaulin lang, hindi makitaan ang sa likod sining traffic barricade. Dili sa likod niya sini, amo niya, ang gatumpok na bato kag balas. Kung hindi ka di kamarot, dahil example, liko ka niyo, sa dati liko, malin ka sa Kore, dahil ginobra sa motorsiklo, tricycle, pag dito mas punta, kung sige-sige ka na, may harap pag-idamay nakatumpok na balas kag bato. Kaya may harap pag-idamay nakabutang ng signage, pero wala early warning device, no? Ina-reminder na ito na, kay ang alin din sa itong giginatindugan, mga most probably, mga 30 meters, tatlo, pag nada kalinya, actually, kaya kung duha kalinya, ginadala, ang gibutangan pag inila, o kung nara na bilin ng mga bato, pagbalas, wala ka rin motorsiklo, tabla na, overtake siya, madala sa, makunik ako, disgrasya kita. Pilisan na nga, kumagumite ka dre, ang alin ko tumadaan sa mga NTC, isa lang na kalinya, ang imong agyan. Pag lampuas mo dre, lapit sa akong ginatindugan, duha na nakalinya, so ang ginobra sa iban, nag-overtake na sila, galing ko take ko yung isa, kung mag-overtake ka ginmanda, alang-alang yung mga overtake. So dapat hinay ka lang. Like ini ang, dasi ko ba nalaban sang, na galing ang iya ka construction na wala? Ako na lang may semento na mix lang, ang mixer, ang mixer, pagkakasik sa nila nga padalagan action direct, no? Anyways, amo na yung pandaring sitwasyon sa area mismo sa barangay Takuling. Kaya na tayo try pa to or interview bala sa mga nag-aantay sa NGC. Kaya ang NGC actually, si Mind na itong liwat, break to be pang, na hindi siya pwede ka to ng NGC ground, no? Karoon niya gabi, mayara pa yung wala gali kabalo, ay dukto ko na ng rason, wala pa sila kabalo. Pero ka-attempt pa sila magkatukay na may mga motorsiklo ito nga ginakatuan na lang ka mga mga poso guard. Gina-remind nga nagapak na sila sa salakyan nila and then masulod na gito sa NGC ground pero gina-remind na sila nga, sir, hindi pa pwede maulat na sa notice kung saan o pwede na makalagaw-lagaw dito sa NGC pero for now sarado pa. Reminder na to, ang NGC ground, amo ang hindi pa pwede katuan. Pero ang NGC, bukas gapon ang Bacolod City Government Center. Amo na ang dapat nila tandaan sinadira. Pero mga kabataan, gapon ginagawa niyo nagabaligya man ni diri sila gapon nagaplasta sa palibot. Ang aton nga mga kakson nga nagabaligya sa mga fishball, mga finger food, wag na yung kakadulaan paglaom niya kasi ginagapon baligyak siya na rin ka bisan pa nga mabaliban nga daw lang masyado may naglagaw dala sa may NCC di nagaburo-baligyak naglagapon nagano na nga makaganarman bala kaya ti yadi pa mana namit dan di magkalukaon ka dre wala mo gini kaya sampat baga tublok sila sang pura somay fishball wow. Ay mga sauce pa na sila nga daan, mga tamis, kahang, pagka fishball, wala. Fishball na gamit na, basta daw, kwando medyo klukang sila. Ako wala sa kakao, kung meron kaon, magali, birthday mga tao niyo. Na. Meron ba nagabaligyak, karoon yung gabi, magabaligyak, mani, balot, bisang ka rin dito, subang balasang BPO company, dara, mayara dara nagtulutambay ka magagabaligya balot action na reka. Galing kay amo lang medyo pigaw-pigaw kay way masyado may nagalagaw diri sila nga ginatiniraan
Dari bla ari sila subong ang gabaligya mga fishball ngayon Dari na sila na plastar actually sa may Esplanade Baladampi. Pero tiyan mo ni oras tempano pa patsi na sila. Iti way naman din nagabaligya mong ari bi oy pando ato bi pango ari gabaligya ang iyang o ko nagabaligya sa sang balot, no? Mangkoton ta si Manang kon kamusta ang iya diri nga pagbaligya ka balot, no? Si Manong mayari man diri. Mayong God, Fishball bigyan na dyan, fishball. Hindi, balot niya. Manang damo pataho, lagaw. Balot sa, balot Pinoy. Lutay na lang. Oo. Alin sa sano? Alin sa pagsira nila? Sa NGP. Pero ano di usually na lang kabakal sa buong asma, nung mabakal sa? Labay na lang. Okay. Ang balot, 25 na. 25 na pesos ang balot. Sa una na pila naman, no? Brato na sa una, no? Sa 25 na. Gano. Nang pagsugod, baligya, pila pa peso ka balot na? Ng 13. Kutso, City. 13 pesos. Sa 25 na. Subong 25 na. Grabe, no? Pagsugod pandemic, 25 na gid man ako. Ang antes ko pandemic. Antes pandemic, 25 na gid man ang baligyan na. Pero balot lang ginay mo ya. Okay. Why sa Pinoy, no? Ay. Layo na sa Kwanda, sa playground sang NGC. Layo, sa dari sa may gasolinahan sa Dampi. Until ano sa oras ibligya, before niya kuhan, curfew? Oo, gano'n man. Kasi mana, kay nag-bulo-baligya pa sana, itang iya nga man Pero yung sarina, allowed lang ka mo di? Hindi ka mo allowed. Gano'n lang ka mo di? Kay paraman may nagbakal. Gano'n. Parang puno ka, sila. Bakal-bakal man sa sang bukas, nag-take advantage sila. Pero usually, kung gabi, wala na ka mo ginasaway. Wala na. Thank you. Thank you. Wala naman, sir, kay Kapuli naman ang mga pulis. Okay. So, take advantage. Sila ka mo makatinatiner. Ay, tiga pa ning alat mo. Kung mag-start ka mo, ano oras ka mo kubligya? Alas 2. Sa hapon? Oo, sa hapon. Hasta ano na oras? Hasta 11. Kasi naman, before mag-curfew, no? Before mag-curfew, gapuli na kami. Mga 10:40 na, gapuli na kami na. Nang nangyara ko na tao, nagkalagulago sa GC nga open pa ng ground, mga pila mapuli, iso na. Okay man, alak na may kayong kambig kami ako na open gid ang ground dyan. Mga pila yung mga puli na. Mga depende man kung kisa, maka 3K kami sa bilog namon nga binta. Sa 3K na may ara kami 5, 7, namon mga ginansya. Ay, lang ni namon mo ang ginakuha di. Ay, ginaalsada lang ni namon. Okay. So, kung hindi mabakal, sige na. Oo. Sabagay, hindi pa naman panos eh. Oo, sa bagay. Ang balot, pwede mo malakda. Oo, pwede lang sa maluto. Pwede mo lang na siya masimba sa, hindi pa sa dobe, bale, do 2 na kadlaw, 3. Pero kung sobra natin, hindi na ginasa pwede ya. Okay. Pwede mo na sa adobohon mo na lang sana. Yung estimate nila guro pagbakal na nga maubos sa good for 2 to 3 days. For example, binasa isa nyo kakwa, mga pinakabilog, ginakwa nyo para ma-estimate ka maubos, gid lang. 100 lang gid sa isa kagabi. Okay. Muna bakal nyo, example, di ka maubos yung 100, may 2.5 ka mo tani, no? Oo. Nakaubos ba usually? Kung open sa isa na ligat, ang open sa pero subukan mo napaubos tag 50 na lang kabilog, 2 ka tray. Yawa na ka mo napaudat, no? Yawa na kami napaugat. Mati, ko dali yung natiritinil, kasi mani pag ingadaan. Usually bakal gid yung mani, sa iba, ito kinagulago. Oo, bakal gid sa isang open pa yung ground. Okay, usually pinabaligari mani, Pulo, lakapisos. Puto? Oo. Ay, isa na kako. Oo. Amo na din man, kag ano mo, no? Balot? Kasi may nagatambay, di pwede naman sa kakakaon. Oo, pwede lang man sila. Basta social distancing lang sila tani. Galing kay ang sineo kagina, ginsaway kami di sa mga pulis nga, hindi ko no kami pwede di ka baligya. Oo. Kay base nang magsaka naman ko no ang case. Bala kay siyempre katumpok ang mga tao. Ang bahala kami. Pag ano nila, nagbalik naman kami, wala mo kami iban nga plastaran. Oo. Magtutao-tao na lang. Ano problema, no? Usually siguro mga tao na lang na mismo kasi yawan na kumasaway mong customer man nga na. Oo, ginasaway man namon sila ti galing kay hindi man sila mamati sa amon ti wala mo kami mahimo. Customer sila nga daan. Oo, customer sila nga daan. Sila gatag sa amon kwarta wala. Binta, no? Oo, sila gatag sa amon binta. Pero mayo kasi
konsiderar man sila kung kaisang pulis basta wala lang may nagapasaway. Oo, basta wala lang may kapasaway. Ito yung may ara, gid siya. Bakit Hindi kasi siya hindi malikawan. naman Hindi pulis? niya may kapasaway, gid siya. Oo, kasi kung nataro yung pulis baka hindi na tali mo ang galing. Kaya kung may nakita nila nga may nagapunsok na, ina nagopalapitan na kamo nila. Hindi na palapitan, gid kami nila. Ay, ka ba delikado mo dito ang lugar nyo ng hukay ba? Si madalas sa... Ang muna gani ang ginano tanit kay an kami pala lugar nga mapasara namon. Oo. Kay para nga hindi na kami bala magpasaway di sa dalan. Wala man kami bigay natagaan lugar pa mo. So una, di ba doon ka magtabok? Oo, dira sa tabok. Oo, dahil sa tabok daw, galing kasi hindi naman to pwede kay kakitid to, sa ilo ka mo din. Oo. So, puli na, no? Magbalik na sila, no? Lapit na lang sa... Tani. So, kung di kayo mo, pila na lang magpuli mo? Mga ano lang 1.5 lang akong binta. Subong pa lang ng gabi. Pila na tayo mo makinansya? Mga 300. 300 pesos. Bukod ako, isang diferensya, no? Kung may nadamo tao, gano'n. Oo, dako, gidang diferensya. Sige, manang, thank you, kid. Balot Penoy Money. Pwede ka bakal. Sarado ka rin kasulinan. Ito na, kasulinan. Bukas na, oh. Isang tao ka lang, sa NCC. Ining gasuyan tapik yun rin, oh. Bukas, sila subong yung galing kay may pandemic, silang alang kinakasunod. Mga bukas ka daw wala masyado sa mga customer, no? And mo na, ang sitwasyon diri sa itong ginakamtangan, diri kita skilid sang NGC, daso nga may nadlaw, kasi makasulod check, makita sa ibang pagiging mga lugar, especially mo ni ang medyo mga sako-sako, accelerate, no? Dagko na taong nga rin naton, isa man diri ka dako gig nga nagka-apekto, liwat kapag dumili sa mga bisita, kung mga naglagaw diri sa NGC, iban nga panawagan na kailan kaya bubukas muli ang NGC. Dapat ka comment taton kay nagapa sila nga gusto nila makalagaw-lagaw naman tani. Kabalo ka kung bukas lang tobe ang NGC ng Domingo, ibang guro ito nagkadto sa ibang nga mga lugar. Galing kay ti kabalo ka doon na lang alang kid, no? Golpiada lang gid ang tanan. Pero kinahanglan naton sa off-done action erect, no? Sino nagapa-gold sa to naman sa Alex Montesa ko na. Anyways, actually ka na. Ang pinaka sitwasyon diri sa Gapon, live kita sa may Bacolod City Government Center mga ka-aksyon sinigilamang nga gabi. Bantay na ang detalye kay nagkandak sang bypass operation ang duha ka mga police station sa palibot ng syudad sa Bacolod. Tiga Sundanay ni Station 6, Station 7. Igot na police Captain Elmer Bonilla kay Police Major Laius Topa. Sila kita na isubong ng una, karon nga adlaw. Lunes, ginumpisa nila ang simana pagkasasambay bypass operation action Eric. Detalye sila karon sa itong pagbalik report. Pero sa totanan magkasyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa talawas sa mga paguyang sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa bito na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat din aksyon na John Diaz live report na tabangan sa New Government Center. Di ba sirado gyapon ang playground at tabangan sa New Government Center. That's why nga ang mga nagabaligya dira sang mga balot, fishball, mani, daw apektado gid.
Itiwas ang tao nga pwede na makalibot-libot kang maka panghinangin na mong kag ginatabog sa aton nga mga puso guard kag mga kapulisan every time nga maglabay dira sila nga may makitaan nga naga pundo ka nagatinumpo. Ano naman akong magbalik amat-amat normal naman kung mag-reduce ang mga biktima sang COVID diri sa Bacolod kay sigurado ko ibalik man na sang syudad sang Bacolod. Kaya isa dira sa mga tourist attraction mo ang atubangan sang New Government Center sa nilang fountain da bla nga damo da koy naanta mo ng ibang kabataan gagmay da naga-enjoy sa isda nga koy. Ang report kay Batian halin kay Action John Diaz ginadulong sa iyo sa kalawan sa D3 operation nga nagluntad diri sa siyudad sa Bacolod. Ang report man sa ato sa nga Patrol 2 Crossfire Patrol ginadulong sa inyo sa kalawan sa
kay migo ko Ayano Jervin Infanti Bonda. Kay Toto Ayano, Toto Ayan Jervin Infanti Bonda and family. Happy listening. Amo man kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido. Nagapaurok-urokin siya ho. Pamati sa Action Night Patrol program. Paring Kedalong Sagay sa Tokyo, Japan, Kumbawa, sa kay Sir Ren Daroca and family. Happy listening. Manadara siya nga pagpaurok-urok no? Sa kay Sir Ren Daroca and family. Always nga nagapamati diri sa inyo nga palatuntunan. Kaya natangmiyaw ko manadara si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion sa siyudad sang La Carlota, sa kay Mr. and Mrs. Elvis Cagdora Patigas, Tatay Teddy Rihida, Toto Ayan J. Rihida, kay Bibi Yoki, kag kay Inday Rona Trava Rihida. Kapaurok-urok siya. Happy birthday sa kay Police Executive Master Sergeant Grace Taiko Iran. Wow. Sa kay Police Executive Master Sergeant Grace Taiko Iran. Happy birthday sang OPU BCPO. Happy birthday, wish you and your family good health and God bless always. Alin kay Police Major Wilfredo Biluman Jr., ang mapisan nga hepe sang Valladolid PNP. Alam ko kapon maghapit kay Major Binuman. Paglabay ko sa police station siya, baw, gawat kin sa host kaya nagapulo pang munyag. Dali ka walang alang ko sir maghapit. Kasi mo kay do kadulom na eh. Some other times. Nakatendas lang si Sir Jigs. May gabi lang kay Sir Jigs. Kaya ginatami ako ang upod ko kapamati si Pajier Berto Bororoy Bastian John Mark Angaw, Aki, alin kay Purok Chairman Jerry Alit and family, sang Barangay Panokoy, Siyudad sang Bacolod. Sa kay Christine Minyes Villalobos, sa kay Cory Bidahadera sa Kuwait, no? Standby sa report ni Action Roger Gutiba, ang ato siling Cadiz City PNP Connection. May gabi dira kay Hensley, Cecil, Algona, Mumbai and family. Nagapaurok-urok. Dira sa Barangay 1A Manapla, harap na si Marilo Kahilig, si Maria Teresa Hofilenya, check attendance lang. Nagakuan man siya, paurok-urok. Si Maria Kuda, mayong gabi kay Maria Ko, check attendance lang siya. Kaya kuan man siya, paurok-urok man siya, no? Santiki si Oblido Junada, no? May gabi ka kay Obligo Juna, no? Pamilya Galabasa, Mohilio Roda, especially sa father ko nga si Joel Galabasa. Kapamati permisa Action Radio, no? Alin kay Jenny Murillo Galabasa. May gabi dira kay Nanay Tessie Noble and family. Dira sa SPBL sa Barangay Panokoy, ginahulid ginita Nanay Tessie ni ang radyo ya. Kag nagapaurok-urok dira sa SPBL. Sa kay GMS Sirado, may gabi lang dira, no? Ramya ko dira si Reverend Father Jose Ray Erexima on his birthday today. Greetings coming from Reverend Father Brethren Ray, Father Bom Gamala and family. Alin kay Elizabeth Malaka Gamala. Sign on to sign off si Nina Diras Maniego. Salamat gid kay Sir Gilbert Lindan family. May gabi gid ha. Kay Sir Gilbert Lindan family, nagapaurok-urok gid. Pag-check attendance man si Sheila Alagos. Sa Escalante City, Palmilla Olvido, ginatabi lang ni Roth Kirk Lorenzo Olmido. Sa kay RJ Alera,
Sa mga tagapaglaom, Baileys da man silingan, mo tinagakuan gid sila, nga paurok-urok gid sila. Amo man si Cathy Fear. Sa Bacoor, Cavite, si Beth Kiatson. Bao, grabe ba? Sa Panokoy, ara si Krisha Blaso. Nagapamati man sa atong sininga pangalaga. Sige, ang iban, karanaman kay mahina man ang kalaban. Construction Rex, kantong pa. Pero check pa ng report kikan sa Sagwa sa Bacolod. This time sa report action, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa action, Roger Gutib. Line na binto sa report. Jer, mga gabi. Jer, Piskarin. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa mga balita naton. Action Eric nga madulong sini nga gabi. Ano sumong gani? Lunes. Lunes. So, Lunes. Sabi ko gani, Bernie Santo, Japon. Oo. Lunes, no? So, medyo ang Mondia Simana, Santa, may mga nagkalatabo din Action Eric nga daw hindi gid manami kamanti may isa direk ka maninoy nga gin buno sa iyahada mo kang patay gid sa dong Biyernes at gid. Grabe, no? Oo, hindi nga natabo Action Eric sa may sityo ko sa may Hacienda Johanna sa Barangay Jerusalem alas 6 suntak na sang Biyernes Santo. So, ang kainagin file ang kaso batok sa 17 anyos kagin asistihan din isang BSWD kasi minor ang suspect mo pero matapos sini nga ini-actioneric nga suspect gin-file ang kaso so far ang matabo is dira sana sa Juvenile Center until sa time nga mag-18 na siya. Kaso kay naging file homicide. Tungod na prior na tabo ang among incident actioneric na kaangkon pa sang ano kanina ini balang una nga gin sa investigasyon sa pulis una nga gin ampak sang kawayan sang biktima ang iya sininga ihada no ni Maninoy. Pagkatapos naginampak sa kawayan bagod sang 500 pesos nga hulam ang isang Maninoy sa ila grupo sa Kargatabasa. Kung gusto niya hindi yan itong bayaran kaysa rason lang pero tiginawiran niya nga daan sinisang suspikado nga ihada. Sige na pangatid Maninoy hinampak sa kawayan sa likod. Ay sus! So bagod sinasunirik nakita niya ang nakasabit nga pantalon ni tatay niya nga may paha. Kagang paha nga inaksinarek mayara na siya nga bakmakor, ano tawag niya? Bakol knife. Bakol knife. So mayara na siya nang daw talom siya nga may sulusraet pa. Wow. Amo na ang gikuha sa sinisang suspikado kagin uno si Maninoy niya. Di nang igo ni Maninoy action, Roger? Ang igo ni Maninoy agad sa may ubos ayon sa piti. Abaw, labot korason ko no? Labot kinang iya sinay nga heart, no? Iya korason. So, bangod sinaksunerek si sang gabi nga na natabo na actually kaya sa puwan sang alas 6 sang aga. Actually may posibilidad kaya sila nga sang gabi natabo mo nga gilapusan sa sikawayan din na sila nga daw partner sa mga daw balay blan na sa mga kargatapas nga ginistaran. Yes. Kaya sa gabi nga ang ginimo niya gidilisan niya panisang bayo kag pantalon kay manda mo dugo mo. So, pinanya kibiyaan niya to. Gano'n katulog lang. Pero, amo na ang natabo actioneric ka. Dati, ining Maninoy niya, ginpatay niya. Kaya nga ito na-interview sa Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNPC Police Lieutenant Yoni Rodas sa pag-file sang kaso kaina. Kaya ano gibla mga rason gid base sa ilang sininga investigasyon sila actionary. Sa sa bata na minor ka na na
na nangyari sa may Barangay Jerusalem. Ngayon po, impleso na po ang mga dokumento, ang mga papeles para po for filing. I-include na po maya-maya. So, samahan na lang ito ng DSWD sa pag-filing niyo mamaya. Opo. Mag-a-assist din po ang DSWD para po ano pa po ang mga papasa ng mga dokumento para po kabaluman po tayo at kabalo sila. So, ang kaso dito sir ay homicide kasi mayroon daw nangyaring sinaktan muna siya bago niya sinaksak yung ninong niya, sir. Opo, bago po yan nangyari ang krimen, meron po sila munang pagtatalo. Ano po ang dahilan ng pananakit niya ng maninoy niya na nagresulta na ang bata lang ay nagdepensa sa sarili niya. Pero yung bata naman ay sir, voluntary surrender na huli niya kasi may mga report kasi sir na iniwan niya daw yung pagbinisan to niya at iniwan siya sa bahay. Opo, totoo po yun. Na tanong rin po ang bata, na-investigahan po namin na hindi niya rin po alam na ang ninoy niya nasa critical na kondisyon. Totoo po nun, pagkasabi ng bata na nakita niya to na basa pa ang pantalon ng ninong niya, inilisan niya. Pinalitan niya pa ng pantalon. Pero ang bata nga po hindi naman kabalo kung ano ang nangyari na sa ninong niya, kung patay na siya o basta ang pagkakasabi sa amin, dinilisan niya pa. Pero sir, na-recover yung ginamit niyang patalon, sir? Opo, ang ginamit niya pong patalin, yun po ang belt knife po, yun po yung maknakor. Maknakor po yung halin sa belt. Di ba po meron tayong mga belt na may kutsilyo yun po ang ginamit ng bata. Sa kanya yun, sir? Hindi po, hindi po sa kanya, yun po sa kanya, yun po ng tatay niya, pag-aari ng tatay niya. Pero yung nangyari sir, sa isang bahay, sa loob ng bahay lang? Opo, meron po silang barak, compound, po sila karga tapas. Meron po silang sariling tinutuluyan. Diyan po natabo ang krimen. So, ibig sabihin sir, parang kung tingnan natin, nagdepensa o medyo siguro dahil sa sobrang sakit, nangyari ito sir, ginawa ng bata? Opo, nagdepensa po siya, ayon po sa kanya at sa pag-iimbestiga natin. Dahil po ang pinangyarihan po noon, ang ninong niya po may pagkakautang na 500 sa grupo nila. Pero bago po nangyari yun, alam naman ng ninong niya na magbabayad siya sa sweldo. Pero nung inintrega niya na ang pera doon sa ninong niya na binayaran ng suspect, dahil nagalit ang ninong niya dahil ang sabi niya, bakit mo binayaran? Ang hambal naman ng aton minor, sabi niya, Ninong, ikaw naman ito nagsabi na babayaran. Amo nang naging resulta na nagalit ang ninong niya dahil binayaran niya. Direct deduction. Opo. Pero ayon po sa ninong niya na may pag-uusap sila na ang certain toto na bayaran bago natanggap na ang sweldo. Sir, medyo mabigat itong trabaho sir na karga tapas at babae itong suspect natin. Ano sir, tomboy? Ay, opo. Tomboy po ang nasabing minor yan. Medyo ang bata po ay mga 4'11 ang height. Pero kung titingnan mo po medyo medyo malakas naman siya. Matito noon. Kumbaga sa yung mga kilos lalaki. Tomboy po. So yung mga report na mayroong molestation na hinikuan ng mga private part ng katawan ng minor, hindi pala totoo yun. Ayun rin po ang nabanggit ko sa ating minor, pero wala po siyang sinabing ganon. Wala po siyang minolesya o hinikuan man lang. Wala po. So consider solved na rin yung kaso? Opo, solved na po ito. Nagdirito na po sa atin na custody ang suspect. So, actually, successful na nga file ang kaso sa sininga minor de edad nga babae o tumboy nga ang lipatay niya lang niya si Maninoy, 54 anyos sining Maninoy niya ang biktima si Ronaldo Humago Sarmiento, residente Madera sa may Purok Juana sa Barangay Jerusalem, dari sa syudad sa Cadiz sa Nareka. So, muna, ang pagtutok man sa kapulisan, sa investigasyon actually, wala dira sa lugar sa mag-responder ang kapulisan, wala dira ang minor, pero
sa guli na balaan man siya sa isa ka lugar sa Yapon sa Barangay Jerusalem. Dira man Yapon sa Resident Johan. Okay, balik ka to si Axel Roger Guti, motor linya si sining ihada nga nagpatay sa Maninoy, kayang bata ni 17 years old, daw turutumbuyo ni puti, ang ginhalina, ginapusan sa sang iya sining ama, sang iya tiyo, asang iya nga sining Maninoy, kahoy, biniliki Maninoy, kag dinudo, gano to, kabakol knife sang tatay. Axel Roger, please come back. Yes, maraming sa Eric now, ang platada sini, kag mismo ang kapulisan mo ara ng element sang ginatawag nga case solved bala. Tapos ara naman sa ila ang suspect kag na file naman ang kaso. May duwa ka mga witness nga upod nila dito mismo sa ila sila nga trabaho bilang kargatapas nga nagpasang affidavit. So, ang matabo sila nga maunong siya sa juvenile center kaga pagabot sa iya sila nga 18 nga edad. Dira masugod ang iya sila nga preliminary o kung iya sila nga hearing sa kaso. Sa subong yate custody siya na isang DSWD action direct. Ining tomboy ni siya gali. Kasi may mga report nga gimbuno iya kuno kay ginipuan balat at laking klaro. Naton nga hindi amo sina kundi may ara nga isa may ara nga hulam sa ila sina nga grupo blay nang daw paluwagan style ba nila sunerek na magtingom-tingom sila kung te may kuaan sila bla nga fan sabi. Kaya gulam da, pwede magaulam pero ginabayaran na yun. Temo ning ninong ang manino ang biktima na hindi siya gusto nga daw direct bala hawi dayon sa sweldo ya. Ang iya kaulap, temo ning liampusan niya kay kawayan, temo na ang rason kung na nabunaan man siya. Ang iya sininga ihado action Erika. Sa dugang naton nga balita, tigay na file man ang kaso inquest batok man sa sining isa ka nadakpan sa ginpatigayin nga bypass operation sa mga katapo sa kapulisan. Sa bahin sa Arellano Street sa Barangay Son 5 Sirad, San Cadiz. Ang bypass operation di patigayin ng polis at tong Sabado mga alas 7 na sa gabi sa sininga lugar kag ang ginakop sinade daw siliko gani ang pangalan niya daw palpati ng tawag mo daw angot man sa Simana Santa ngaw daw ang pangalan si ginakop si Forpo Santo kundi lapit-lapit man mag Biyernes Santo Forpo Santo ang spelling na ang formula nga number 4 nga spelling nga muna ang nga spelling sa pangalan niya kaya wag niya ko isulat sa yung pangalan niya hindi pamangkot siya daw pwede siya magsabat ko sabat na lang ako ng pangalan mo inyate mo na gani sir Forpo Santo iko daw labutaw man siya mag-istorya sa kulay kita ako to gipasulat sa nga SDEO kaya mo kita spelling Forpo Santo siguro tani gini mo mali por Diyos por Santo Laitan siya ako ate nag-ipos malay ka daw ga komod magarito niya kung ilang ko pusat maduklan kagaguro niya gutib mo Forpo Santo pangalan niya Mata Apelido Flores ang middle name. Amo di sa kayo nag-i-file sa kaso tapos nga ni siya nakuhaan man sang siyam tanan ka sa station Cebu nga na-recover sa yung kalakit ng bypass man ni America na na-recover man niya position sa control na kamo ini ang ebidensya nga patata kayo ng kaso inquest man batok sinisaya. Tiniya wala kampiyan sa kasi natuod sa Section 5, Section 11, ka Section 12, tatlo ginibla ka provision sa Republic Act 9165 ang pagbaligya ang posisyon sa illegal drug kag ang posisyon sa illegal drug paraphernalia. Kaya nakuhaan pa siya sa mga disposable lighter, nakuhaan pa siya generic sang nakuhaan pa siya sa aluminum foil, nakuhaan pa siya sa basta do mga kwanto, mga ginagamit sa pagsuyop la. Drug paraphernalia?
drug paraphernalia, illegal drug paraphernalia. Hmm. Na nakuha siya. So, gin-file man ang kaso, kaina, aksyon ereka. Sa dugang naton nga malita, isa man ka persona pero kaina, way ni maingagaw ma-file ang kaso, pero nakuha ni sa aksyon ereka ang isa ka solpak nga armas matapos i-respondihan sa kapulisan kay mayara nagreklamo sa iya. Ang ginakop sa kapulisan may mga alas 10:50 sa gabi kagabi gid lamang ikilala na sa kay Alfonso Ipanyo Alarcon 54 anyos sigidad kag isa ni ka watchman residente sa St. Andrew Housing sa Barangay Daga Sudad sa Cadiz. Suno sa report agin tawgan ang kapulisan nga may ara nga naga-create sa alarm skandal. Nag-responder sa Police Corporal Dindo Ibag at Police Corporal Mark Lister Derotina upod ang wala magdari mapayag pa complainant kabutang lang upod ang complainant kagamunigin nakop siya. Nakuhaan sa isa ka-improvise siya kung solpak na may duwa ka mga live ammunition kagining live ammunition bawa ay mga bala gid nga duha bilog nga way pa makalupok aksyoner ka nga nakuha siya position sa control pinado siya karon kag subject man ni siya nga buwas inquestment sang sa pulisan na preso man bangod kay nag-rear sang alarm scandal ang isa ka kinilalaman kay Ed Michael Pasa Manero kabahog 37 anyos gina residente sa sitio Malunhaw sa Barangay Tiglawigan siyudad sa Cadiz. Inisaya ang ginreklamo kagabi man mga alas 11:40 na aksyonerika sa isa kagikilala kay Diana Pasa Manero mo tunano yan pero ang report nga tigiresponder man na Police Staff Sergeant Onyego kag Police Staff Sergeant Luigi Olvido upod pagin ang mga kapulisan sa patrol at ginakop pa ni siya about on safekeeping lang ni pero ara man siya ditinado sa may isang kapulisan sa Cadiz City Custodial Facility. Ibang nga mga lugar sa siyudad sa Sagara ginakop pa ng kapulisan sa Pabulang Balaton o Pinakabilog to. Pero way ka makuagin ang detalye sa investigador, posible makuha sa marabuat sa mapailan man sila sang kaso Okay, gin siguro gin ni Police Major Albert C. nga mapauntat gin ang mga tari-tari sa sining Simana Santa na makapamalagdong mayo ang tao, aksyon ereka. Mayo gid kay mayong suba-suba mo to daw galaway ko sa sirugba mo nga pork chapro lang okay daw mayo Dali mo lang to tamyaw ka lang si Migo Glenn Javier kasi niya subong guro pasi kon ga matamat naman yung fisik ang bangros na ulat-ulat mo lang dia si Migo Glenn Javier kanya pa mati itulan mayong gabigid baw si nag-text ako si Councilor Warren Saragosa kapitan mo sa Barangay Mabini kung kada gabi ko pumati sa night patrol likot din Councilor nalatakas kamanda okay lang sa mo grabe sa ako niya Jer may kalalagyan ka diba hindi po sabi Councilor, may pato pa. Grabe. Sigurista ba? Matawag ka brutal na gina tayo yaw. Uwa? Councilor, lipay lang kami Councilor nga pumati ka. Kung Mayara. ang importante Councilor, ang paginapdanay lang ba lang. Ngayon pumati ka sa Senate Patrol, kaya gaya ilay siya ka pumati siya mo. Mayo dugang-dugang Mayo Councilor. May na makadugang-dugang. Oo. What ba? Happy pala ni Councilor karon ka diskarte ka may kabit ako sa ako niya. Sige ko lang Councilor, may kabit. Sige mo mati mo na si Guila Briata, may kabit. Kang sumong mat sa Fiscal Maido, Tagay,
Ma'am Linian Maido, ka nagpumatik. Kaya si Ma'am Judy Delmo, ganyan. Ako nililiya si Mr. Sandia, si Bote, man ka nga, naman to nga idol sa Hong Kong, si Ma'am Mercy Flores. Yung higit. Tama nga ito mga report, balita, mga informasyon. Direkta sa Kunang Tangan sa may norte ka sa probinsya ng Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, mag-ergutin mga report. Sa mga aksyon, radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kidak sa Roger Gotib. There you have it, live report. Gikan sa Northern Negros. Ang report ng Aksyon Roger Gotib giradong sa inyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ginatamya ko lang nila happy listening sa kay Police Captain Elmer Bonilla and family. Ang mapisang hepe sa Police Station number 7, nagamonitor gido. Si Police Captain Elmer Bonilla. Ang Chief of Police sa Station number 7. Yung mga K9, may gabi no. Kay Tuto, Mike Camacho Queenie. Mayang gabi, igidira kag mayo lang pag paurok-urok. Sa kay Madam Banisa Mayo. Sa kay Madam E. Bonibotser. Sang Germany check attendance lang. Kag mayo lang pag paurok-urok. When we come back, balik ka report na action dyan. Duha ka bypass operation. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibaro. This portion is brought Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon
istasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw,
sa pagtuhaw sa militon. Mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad, balikan ta ato sa Liga Patrol 2. Balikan ta si Action Jandia si nga final report sa duha ka mga bypass operation nga tabo diri sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Jandia sa balik report, final report, Jan Piskabak. Actually, tatlo ka mga persona na dakpan sa mga kapulisan diri sa sulad sa Bacolod sa separado nga bypass operation nga naging kasa sa lamang nga gabi. Una nga bypass operation ang gingkasa sa police station number 7 sa area sa Puro Cabugwason, barangay Bansilingan, sulad mismo sa Bacolod kung sarin nadakpan ang duha diri ka mga persona, isa ka babae, isa ka lalaki. Ang subject nga babae ang gingkilala kay Jessa Kilian, 21 anyos, isa ka street level individual, kay residente sa Granville 3, barangay Bansilingan, sulad sa Bacolod. Arestado man ang isa ka anay preso nga gingkilala kay Jonel Aguilar, legal ang edad, kay residente sa Barangay Punta Taytay sa sulad sa Bacolod. Na-recover diri sa pagginakop sa duha kag sa bypass operation ang kapin 27,000 pesos nga balor sang illegal nga droga, may 300 pesos nga kwarta kag mga drug paraphernalia. Sulod kay Police Captain Oliver Bonilla ang station commander sa police station number 7 kaya sa pagkandak sa bypass operation action reka ning nobyo mismo ni Kelian ang nakapalagyo, pero may mga bit magito mahimo sa mga illegal nga droga. Samtang nagkasamaan sa bypass operation ang police station number 6 diri sa area mismo sa Purokbayanihan, barangay Takuling, syudad sa Bacolod. Ining nadakpan nila sa man kababae nga ginakilala actually kay Octava, no? 21 anyos, kay Octava, 21 anyos ang Purokbayanihan, barangay Takuling, syudad sa Bacolod. Na-recover diri sa posisyon kag control ni Octava ang 35,000 pesos nga balor sang illegal nga droga actually. Karon ining mga persona nga nagladakpan ang preso sa mga tungdan nga police station para sa nagkaigo na disposisyon. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasamto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa pasalita report. Yung abot na kabugusan nga pagpangalaga sa Action Night Patrol program sa Lunes nga edisyon. Ako magkabalik sa Miyerkules. Buwas Martes, o po ninyo nyo si Action Loverboy Marlon Hinovaya. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpalakad yung gabi sa Action Roger Gutiv sa kay Action John Diaz. Of course, Action Papang Nixon Tahom. Ato nga piloto sa Patrol Tour sa Crosswind Patrol. News Center, Action Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Handles Pulgar, back up sa Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, si Birthday Boy. Opo diri sa atong IT experts, Sir Elroy Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer
Edward Barico back-to-back kay security guard Rene Cordova. Sara sa mong station manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang iulagad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes Tubtob Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.